Naimbaga ang ka kakailan. Ti nga madandanon na iti dating nga records tayo. Iti bala si tao. Iti banda iti kailukanuan. Iti Locos, Aurora. Kaya nga iti Recover nga kakabsat tayo. ti biskaya, Isiha. Kaya nga na iti Quezon. Nga iti madama iti Baha. Dito Pangasinan. Nga iti Tarlac. Nga iti Nadalada Puspiman iti iti napnap ti napalabas nga ingana at agrik recover da Kanura'y iday ti kaban bantayan nga kakailan nga gurut matlang. lang idandanon ko iti kablao kada kayo uray di taban bantay nga madandanon day nga recordings tayo ah uh, just this morning uh, isak nga washing day ti lugan for for work manan tatangal daw and uh, dengdengak ti record ni pastor Roger nga Wallace iti laya community church I am so thankful iti Apo. Na, na mention na rito na bayag nga ba, ur nga kahit ko kumanga, anya kadidi jay minsahin nga di nga, nga napanggi panunot ko nga dadalag ko. One time. Uh, I think that was three months ago. Agbibiyahiyak uh, at uh, napanggi panunot ko ako kumutan nga na iti no, tamadama iti pa ti taxi and uh, tatay ko lang nga na-remind ah na-recall ay un gayam Isukay ang rin ni Pastor Roger Wallace. So, agyaman na Pastor Roger Wallace, di pa ng panagbingbingay mo. May samat na yung kapsat, iti Apo, nga ministro, iti Apo, nga everyday mo recording, iti, iti yan na, mafeed na, mapakanalag iti na. And I am so thankful ngayon na kiti group, and salasalamat lang unay. Uh, The discussion this morning nga, uh, katang it's all about the parabor Siguro, iti may isang misunderstood na term ito tanga panahon, katang ito yung kung tayong tayo nga uh, parabor. Sometimes, kung na no, sar tayo iti parabor ni Diyos, katang bindisyon ni Diyos. Katapusat at sabali No, sarsaritaan tayo iti parabor ni Diyos, haan nga bindisyon ti sarsaritaan tayo diya eh. Kinagpaiso na, uh, Uh, gapus iti panag-evolve iti sa sao. Iti, there's an evolution. There is an improvement iti terms. Nga kuna tayo. There is an evolution of terms, words. Nabhangag pa so iti evolution of human ha, tao. Uh, but in the development iti words, ada na words nga may ngay ngayon nga bumakbak na ng tiket ng aswan. But there are some also nga ada dagiti words mo nga ag depreciate bumababa mapukpukaw di sense kan kapapanan na. And one of the word nga napukaw iti kapapanan na kat de grace nga may salsarita nga kanayon iti Bible. When it comes to grace, simply tiket na nga sa unmerited favor. May sangabanag nga naitid ka na tayo without anything nga rason nga dapat nga maalam biyay. O kahit nga sawan, iti na dumang sawo, haan ka may karkari, awan tirasun nga itid na diyay. and yet, itid pa lang ni Apo di kada kayo. Haan mo nga urnungan, awan iti part mo, tanok nga, ada iti part mo, it was explained, diyay, it was explained in Romans chapter 11 verse 6, no nga, parabur, kat kunam nga adapay iti, na alam di para mo nga di, kapusta rigatam, ada ti effort iti part mo, ngay naramid mo, it's no more grace. Nalawag, hanan nga grasya. Romans 11 verse 6. So, mark nyo dito nga versikulo. So, naku kunam, nga naitid ni Apo dito, ita na gamit naramid ko eh. So, that is no more grace. Hanan nga grasya di ay. In 32 years di ay, kapusta, awan ti rasul, nga nakita na kanyam it's out of his own will bukod na nga intindihan niya without anything nga nakita oh, nasimsimpat kay so si kagamin tikak sometimes we treat people we treat the children kung nang may mate tin nasimsimpat ka so isa ka tikak tidak dakalan. but when it comes iti apu, when it comes iti grace there is an action iti Diyos, use nga intend na kada tayo without anything nga nakita na gamin so intend na so kat unmerited hantay nga in-effortan, hanto nga in-karigatan awan di part like? Itata, when it comes iti kung natin nga parabur, ada digi areas where grace was exemplified in exemplify iti iti parabur. The first nga panang exemplify na sa saritaan na iti grace nga ito it is referring to to the act, the action iti Diyos. Uh, duma, kung ipagpaparihasan tayo ti grace, mercy, love, joy. Ano'y baka na kayo? Nuawan no, di parabori ti Diyos, haan nga na-extend iti mercy, forgiveness, acceptance, adoption, kan sanctification, consolation salvation para kayo. Iti grace nga na ito, inusarsaritaan no, tayo iti grace, kat da ito'y itinang baklay, iti asi, parabor, ayat iti Diyos, tap no maidanon na iti tao. No kumada ito'y da ito'y grab taxi, da ito'y grab nga messenger boys nga pag-orderan tayo nga binaklay da linakam tayo nga nap nagapu good taste jalebi mcdonald o tida dumang restaurant nga inbound tayo nga isuti mang order kada tay. sino ng baklaida baklay di jay sino ti baklay DJ order nga di ay tisim ti simsimbolo iti parabol iti dios it was grace iti dios nga din manun iti asina what man deserve justice Abibiruk ka iti fairness iti diyos sa pasap nga madusa iti tao sa pasap nga kum ti tao But ijay narin mo arit iti grace. Grace was extended. nga ada ti asi nga naitada. Grace was extended. That's why ada ti ayat nga naitada. Grace was extended. We do not deserve mercy love, faithfulness, iti provision, iti panang sustain, iti Dios. We do not deserve dia but it was because iti grace, iti Dios. na idanon dagyahan nga may kakari nga may kada kadat. So, tinang baklay dagiti attributes dagiti character di kaugali iti Dios. Di action iti Dios nga hatay may kakari nga may inted na pelang nga ma -ma tayo, tayo pay lang kadatayo. Nga ma-appreciate tayo masilig tayo kanya na It was graced. J. Carrier, it was grace din ang baklay na ganyang tayo. So when it comes to grace, that is referring iti action iti Diyos. Yeah? Action iti Diyos iti tao. Ijay area tiyan anya Ijay area iti it salvation. Efficiency na. Ephesians 2, 8, 9, for by grace you are saved. It was grace that led iti salvation iti tao. It What man deserves is death, condemnation, and judgment. Can justice be hell? Agbibirok tayo, justice, mana, unfair iti Diyos. Amo yun, ti fair iti Diyos? Ka, fairness iti Diyos. Iti fairness iti dios. Nga dapat ni kasta na ti tao kat ibleng na intiraminti ti tao di because that is what justice demands iti party dios. Diyos. Naman niya tirasun nga handa ngayon sapasap ngayon bleng iti tao there is a move iti party iti news nga agpili iti salakan na that is the grace it was the grace of God nga tinanggal na ti sapasap nga ukum iti news nga nalakam tayo iti panakay salakan. so grace is expressed iti area iti salvation iti tao nga hanta nga karigatan tanong ko na mga in karigatan iti panakay mo it's no more grace for by grace you are saved uh, unang nga parabor iti Diyos nga naisalakan ka, namadati adati inaramid mo? Anya tinaramid mo? Bukon mo nga siya ka tinagdesisyon? It was even the grace iti Diyos no apay nga nakadesisyon ka. Among napay, gapus tanatay katisangwanan iti Diyos. Gapus ti panong konbiktar ti parabor iti Diyos nga inexpress ti Santo Espiritu nga nakonbiktar. Kalinaw lawagan na iti, iti panunot mo. Naluktan ti mo natignay iti puso, nga agpalintumong mo tan iti sangwanan iti Diyos, nga namabalang mo tan, nga umasirig iti banghilyo, maawatam iti banghilyo, agsamitar iti banghilyo. That is all iti grace iti Diyos. That is God's grace working iti biyag, iti maysa nga tao. So that is one thing nga dapat kong maawat, dapat nga maawatan Ni John Newton, di kanta nga Amazing Grace. Don't you know that John Newton kat may nga, reformer, may siya nga Calvinist. Amazing grace. Nung kagurgura tayo nga tao, ti Calvinist. Parang kita na demonyo. And yet, they love the song Amazing Grace. The writer and the composer din nga kanta may siya nga Calvinist. Who is a defender? Han nga hyper ha? He is a Calvinist. Han nga hyper. Tati hyper, Han nga evangelista na piling ka But a Calvinist, yung tayo kasaba iti bang hilyo, ikasaba tayo katlo sino iti na, na isagana di nga di ay. Nga napiling nga na di nga di may salakan isuna na. Nang nga chimpo siguro madamdama, danunan tayo na tayo That's the thinking iti Calvinist. And John Newton is a Calvinist. When he wrote Grace, the kanta nga Grace, he, emph he emphasized the Grace nga. Amazing Grace. Amazing Grace. Amazing grace. Haan nga this grazing grace. It was amazing because awan iti part, iti tao nga nalakam na iti panakasalakan na. Alright? Isong agbayin tayo iti sangwanan iti Diyos nga ilas -las tub tayo nga. Nagdungten na lahing tayo gamin eh. Intellectual tayo, isong naawatan tayo, isong nagsubmitar tayo. All dagitang nga panakaawat, inggana, ti panakabura ang panagsabmitar mo are the fruit of God's amazing grace. Iti misteryo nga panagbiag mo ingana in pukaw mo in confess mo iti panang aksiptar mo iti Diyos nagbabawi katibasan mo it's all the working of God's amazing grace second nga na area nga na, na iti grace it is referred to the object uh, the object hanlang nga di action iti Diyos but sarsarita na mat object sino the object mismo is God's grace Kunan na Titus chapter 2, verse 11. For the grace of God that bringeth salvation had appeared to all men. <laughs> Referring <laughs> kini Jesus Christ. Dito yung atsimpu, kunan na. Kunan dito eh, It was the grace of God that bringeth salvation. Kahit nang had appeared unto all men referring the emphasis dito eh, kat object, jay person. The person is referred dito eh, as isuwiti parabol di Diyos. Isa ko no, makita yung context to ti Salmo, kanyo Hebrews chapter 2, kung na, sino kami apong nga umay ka? Sino kami nga bisita amda kami kung makigyan ka kami? Sino ka nga Diyos nga agbalin nga tao? Sino ka nga Diyos nga, nga kinayat mong umay ka? Kan itilasad, nga kinayat mo nga may kanitilasag nga agbyag, it nga malimitaran dito daga nga raman nami ti para kada kami sino ka sino kami apo Dios sino kami apo Dios nagngano ka unay hesu Kristo. so referring di grace kuna na to it is referring kini Jesus Christ so di jet ibaga kada kayo when we talk about God's grace it is referring to his action in the area of salvation When we, when we talk about the grace of God, we are referring to a person, the person. When Jesus Christ, as the very grace, ni Diyos Ama, as the very grace, nga in bodily form, nga makita tayo, who do not deserve everything ada dati daga, yet He came for our salvation. So, dito tali ko na tayo. Pang when it comes to iti grace, it is also applied to panang sustain kan panang preserve iti Dios dagiti anak na Do you still remember the account iti uh, Do you still remember the account iti uh, In Apostol Pablo where he was praying ako na na Lord ikan ako iti iti panang restore mo ti health ko thrice I beg the Lord He sincerely begged the Lord nga isuti may katap maus usar pay mayat ti motive mayat intention mayat iti tarigagay nga mausar pay but God said the 2 Corinthians chapter 12 verse 9. And he said, disumbat ni Diyos kanya na, My grace is sufficient for you. For my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmity that the power of Christ may rest upon me. Ito yung may isang panakaya apply iti grace ni Dios It is applied to salvation. It is applied mismo to the very bodily form when Iso Cristo is the bodily form iti grace ni Dios Bang talu it is applied. Iti panakasustinar, kan panakapreserbar na kita anak na. Iti panakausar, panakapreserbar, panakasustinar, kan panakausar, iti anak na. We admit nga bodily, mentally, emotionally, nalimitaran tayo. But in the midst of pain and in the midst of delimitasyon, iti rikna, limitasyon, iti pamati, as a human, adala pamati tayo latang ada ti Diyos. limited faith nga hana nga kaya nga bukod nga talag ka nagtakto para iti hapo. The hope, limited. The peace, limited. And this is where peace comes in. He extends the limited faith tayo, the limited strength tayo, the limited nga adati kapoy tayo itibagi, nga nga hapimot nga nalaing na maususartay mo iti Apo. Delimitation iti galada. Delimitation iti panakausar iti Apo. Delimitation nga agbiag para iti Apo. Nga, han nga kaya nga ibiag iti buk bukod iti tao. God's grace, dahi yung umanay, umunag, uman, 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 iti grace. He extends iti limitasyon tayo. Kung na iti may isang na, uh, nagbibiyak, iti taksi, ada na iti may isang pamilya nga naibiyahe, kung ano na na-share na niya. Ay, Christian ka, sir. Uwan. Si kayo, ma'am. Uwan, Christian, natin you know what? Kakalpas Kaka lang nga na tayo ako this June. Para kami nga pamilya, isuna natin kasalang nga, nga anak ko. Kinagpaiso na, member iso na iti-team, dagi jay rowing, dagi dragon boat nga ako, dagi jay. May isa na nga player, iti Philippines. But last June, natamaan isuna natin COVID kat isu pa itinatay. Nagrigat ko nga maksip tardi ay. Jay na nga natamaan, isu pa ila tinakabsot nga ewanan, isu pa ila ang tinagsurvive, isu na nga na pigsat is healthy, physically, mentally, iti diet na kat talaga nga adamin kompleto kumpulito, inyat hiday. Nagrigat ko nga matinong diay. And yet, I have survived, Kunana. na. Kuna ka niya na. You know the reason why you have survived, Manang, that is because God has extended iti patience, iti understanding, iti emotional strength, mo, iti acceptance, mo, iti hope, mo. God has extended the and that is what we call God's grace of sustaining, preserving, and enabling iti panagserbita tayo di nga limitado tayo adu ano na minsahi adu ano ti panagserbi nga kuna tayo nga basit lang no nang nubinal ko ti para abor iti Diyos it becomes much that is God's grace iti chimpu nga hante nga kaya nga kuna tayo bumigay iti bagi tayo pamati tayo that is where God's grace comes in mabalan tayo, He enables us nga mabalan tayo. Nga't silpuan na di kapoy, kankurang kada na tayo. Tap no, mabalan tayo nga sanguni, di biya. O oh, God's amazing grace. May the Lord bless you. Iti na iti lesson tayo. In credit to Pastor Roger Wallace, you have reminded me na iti nga nabayag, anya ka di kung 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 na. And you this morning, your ministry, iti panang, panagpakan, nag-iti kakapsat, hath reminded me, yeah, na ito gamit yung mensahe nga kahit kung ibaga, and it was lost for a long time. And tatay, na-restore. Salamat, Pastor, ti mensahe. God bless you, kakapsat. And iaputi yeah, mang bendisyon ka kayo.